Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Októbor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé, cúrur mazé bec bec hotá ziín asé, buzái de ín hoói félai. Jamtoli kemot Keppurudongor uggúa maincóre hodún beggún no, Rohingyar bardor bútore hóraf part nam diyóre hóraf óiye deri, tará kessú gom ham gorédde héen no táibo na, Allah rakók bas. Ar esu iya guli mariyóre uggúa manúic hótom gorí diyé en hora. Ehón kiyé hoódde ziyata asé, kiyé hoódde mori giyé. Gom gorédde héen no táibo, baki de hóraf gorédde beci lof fair. Attuanga asé hoódde, Attuanga asé hoódde Busidong. Híanor ugata attuare muiye uggúa maincóre zulum goríyore beçi uggúare 10 lak tiya guna rilí. Ugata iye attuare muiye engori hóbor di feçaiye. Toh yíanor mazé aró foila uggúa accíl, foila Mog bagir zimmadar uggúa accíl. Ítare buzáiyeré ar buijjé. Íte gunari tunari nolo. Ítara bolo nofa, ugata attuare muiye hoódde híne. Toh ítattú ki gorí insani oitta mikká muaccíl diri dóro. Iya zibá bodoli ói aiccé, ibá iye hoódde, ugata attuare muiye hoódde híine plangkit mari fare, mani jam mari fare. Ze mone hén gorí fare. Íte hoilé óiye tui guna dibi de bas halas. Gunari loiye en hora. Bakira beci gali guluc diye hén hor hóbor di beçar hóbor ola ókkole. Mongdo Busidongot mazé, Rasidongot, elaka inotirit sorkare beci sustir sáñte location ókkol loiye, ar ítara special plane loi hamla goríbolla location loiye. Toh beci system ore dase age inne. Age ziín hodún Mog bagi, Mogor manúic hodún eçe bútore bútore ziín accíl, manúic ínoré ítara háthaiye. Zaga hínor mazé hítarar manúic diye decóre sómali fare de héndilla manúic. Toh ítarar location loi loiyóre zai zaiyóre marer. Aijjó guñça diyan tinnane héçe ekkán no side híbar mazé guñçat mazé marer de yíane. Tinnane uçiyóre fúñt gorí zai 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 marer. Toh ze hísafor sibi dóijje Mogor dil báñgi giyói. Ze hísafor sibi dóijje Bormaye. Kiyá Októboror 3 taríkka akeri juab diyé de hítara hoódde, añárar ziín Bormar Apaingot mazé ar uggúa maincé hókumot goríbo hoódde yían ói no fare. Añára military táite. Toh añárar sorkaror ziín maincé logi ói buli ore dabi gorér, hítarar ginara óto añára ginara loi félai. Deri no goijjúm. Elan diyóre zettó torusul mara cúru goijjé, foóilate Mogottú ekkán ekkán ekin óil. Foóila Mogottú ekkán ekkán ekin óil. Fóti Mogor fóti hodún kuzati asé de hítarattú ekin óil. Kuzatir mazé añárar kessú manúic ó goillé, oinno koum ó goillé. Hóde ítara loi félaibo, en óibo, ten óibo, fen óibo, en óibo, en óibo. Pordecór mazé kessú Appandu, Keppandu, toh bainna zuar jahalor bermiddol hodún manúic asé, sino daha. Ítara yó hoódde Mogore sáñt do, Mogore sáñt do, hoódde bekkún loi félaiye lo. Hóde e macor bútore ki goríbo de, hóde bekkún loi félaibo, bekkún loi félaiye ítara. Keén hóde bekkún loi félaiye. En hoór. Agorti bekkún loi félaiye dóile, aijja foijjonto ki aijjó honókkan. Ei ítarar dil udda báñgi. Gan uggúa gaitó mone accíl, haçi diyé deri. Ítara dil uddá aziya báñgi. Bormaye endilla saf di dóijje de yián tará hoói fare, foóila zodi hoói fare, tóile tará ítarare support nogoré. Mane, endilla saf di dóijje de yián. Ehón ki gorédde? Alattú luçí uottú durum, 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 durum mariyóre zargói de. Kiyá ítarattú location lagaiya asé, ítara daily location bodole. Aijja honnót maribó de híin ekkuare plane or mazé location loiyóre bumi fit goijjá, plane aní antu uri zaibo, uriyóre zaibo goi, un durum durum fori zaibo. Kiyá thík óre mari farer hísabe ekkán antas pec gorí dibo. Tó hoitó saidde, ítara ze kisimor saf diyóre dóijje, saf híbar mazé basibar honó rasta nai. Mog húde, zi Mog te ehón dai ói, beci issá, Moge húde hoódde, eçe ar zetodin híte saf dil, eri dil, etodin power accíl de, solai faijjíl. Yá zeto te nize húde durum, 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 plane mare de héçe ure, uriyóre uottú mare de. Héçe ure ar ki mare, lorai lor no. Pus, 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 uriyóre mare de. Te ehón bekkínor dil, Mogor dil húde mayus ói giyói, Mog neeliyóre hortal goríbo de, héndilla ekkán mouka ai giyói. Hoda añára noóibo. Ziyán sailam, yián noóibo. Toi ítara só háttán añcthoán añára hode singuri félai yián hoór. Toi hínor mazé tará hókumot goríbolla, nal gorí félaibolla taratori hín bafer. Hoda añára hínor mazé hókumot goríyum. Kiyá? Hókumot goríbolla uggúa hókumoti uggúa fuk asé. Fuk íba hásel gora foredde, koumiyoti fuk. Fuk íba mara foredde. Te fuk íba mara foredde tolla hínor mazé taratori hókumot bañdí hókumot goríbolla saádde ítara. Kiccú óibar nái. Toi tarár koum nize húde mayus ói giyói. En woktot ó Rohingya koum hodún de Mog bagir bútore golor goi. Tuáñra Mongdu, Busidong, Rasidong, Arkanor zobin zeçé zeçé Rohingya ókkol asé, eçé beggín Fattirkilla, Mambara, ki ottó agagura tiri. Sirit tuáñrar bou thakan uribolla buliyóre, sañto boin, zeçato boinoré thani loi zai cádi goríbolla, uitar beçiwa loi zaiyóre zena goríbolla, farar mazé tor hókume solibolla buliyóre zodi se tui ín goródde, Mog bagit goillós de, kuir udda moribó né? Iya morodde héndilla kuir moribó né? Ó Rohingya ókkol, foóila cúrot Mogor fúañti zat diyóre, Mogore bol di, kafer ókkolore bol di hotá hoói, moijjot dóile jahannamot zabi goi. Kiyá? Tui iman táiyore kaferor ham goródde tolla. Hádis bisar goi, Kuran bisar goi. Tóile tuttí iman asé, tui kaferor ham gorór, kaferor iman ainnódde, kaferor iman zendilla héndilla ham goródde tolla. Kaferor fúañti zaiyóre musolman maribálla zodi aiccós, musolman maror, kaferor fúañti zaiyóre musolmanore maror, dóror, haçor, zulum gorór, ziyán gorór, gorór, héen ottó tui moijjot dóile jahannamot zabi. Mottí uggúa eçé mufti asé bútore. Íbaye more hoódde. Íbaye more hoódde, íba jahannamot zaibo. Kiyá? Musolman maille sáza asé. Eéñte lasar manúic mailleó sáza asé. Tore maredde héndilla fuainna manúic maille tui cóhid asódde. Kafer, musolman no. Tore maredde héndilla fuainna manúic. Mosal, tui zodi Mog buli hoiyóre cóo ciñçi beggín mari félai no faribi. Rakhaingoré de mari no faribi, diyé no faribi. Kiyá? Rakhaing hoóde híba Rohingyar beci zobanat lóti fóñti táa de uggúa koum. Rohingya koumoré yó, Rohingya koume yó, duni koume ezzonoré ezzone muhábbot goríyoré accíl de, táker de, asé de ehóno, íba Rakhaing koum. Tuaile mazé mazé dánor mazé soil foijjé fán, soilor mazé dán foijjé fán, kiccú kiccú lof faibo. Rohingya eddúr uore zaiyóre digiri fon Rakhaingor zoriya. Allaye ham bana, dini ham bana, Rohingya koum ya Musolman koum, zati Musolman hínot tulibo buli hono mikká leká nai. Rakhaing koume modot gorónor zoriya Rohingya koum eddúr uore de. Aziya duniyait. Toi etolla añára koum híba añárar fúañti táibo. Ítara añárar ki? Añára tarár, tará añárar hoódua, uggúa bái bái, decóitta bái, dini bái no, endila koum híba. Mok no. Mok buliyó tuñí uitaré mari félai no faribá, mari no faribá, lasar, gura fuain. Bura, okezu, honó hazot no golér híba. Ítallai tuáñr dilor mazé rahám táka foribó, modot táka foribó ítalla. Gura fuaindólla, buralla. Yar bade maiyafuain. Maiyafuain. Maiyafuain hoilé tuáñre maramari dóradóri gorédde maiyafua híba bade. Hodún sada maiyafuain nai. Mok bagit goillé de hín bade hodún sada maiyafuain asé. Hoto házar gorib gonda tuáñgor, hoto házar nai ne Mok. Hínoró tuñí mari no faribá. Sirif tuáñr loi mukabela gorédde hítare ba mari faribá. Ítara dórmot ziín táibo hín ar tó aiyér no zar. Hotá buzón né? Yar bade tuñí cóhid óiba de tuáñre ítara honikiye maijjé. Tápke rahá ehónor hálot héddur foijjonto dórmoró. Toi Moge neiliyóre hortal goríbo an korib bolke, zaga bor zaga. Bormar mara endila óile Musolman de bazi ókkol Arkanor zobinor mazé uaicca sang sang mori zargói. Toh tuáñra Musolman ókkol, tuáñra sorkar, military re de asé, tuáñra kessú inform goró. Military re tuáñra kessú inform goró, ítara kessú tuáñrare aniyóre háiddo maiddo dibo. Kiyá? Bormat koumottí, military koumottí Rohingyar beci zorurot óiye ehón. Étolla tuáñrar izzot ekkán tarár hañsé asté asté barer. Accá, ene. Te yián cis yiánolla Mok zettót dilottú neeli zargói de ottót dekka mari neelai di añára chance yián loi faridde óile, incáalla añára fouqut Taj Mahal. Añára incáalla eddur duniyair mazé táka de hána diyan loi duk zattú asé, híte manúic ói no fare. Ekkán hána, ekkán táka. Hána to zeén teén tuñí zeçé zaiba, eçé tuá hé fariba, lekin táka ziyán muckil óra, yíanolla tiañ diya foredde óile, yíanor tákar házana diya foredde óile tuñí manúic ói no fariba. Tuáñr honó cánti nái. Tákar házana zettú forer, ítar honó cánti nái. Yíanolla bóliyóre kucíc goró. Tákattú Allah basá fán. Point of view. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.